Pero vamos a algo más peculiar y mucho más llamativo y que hoy se está hablando mucho, y es el bruxismo en niños. Ojo, entre los 2 y los 5 años es una condición de normalidad que un niño apriete los dientes. ¿Por qué? La energía que todo el día están desplegando, que están gastando jugando, corriendo, comiendo, y en la noche estos niños comienzan a friccionar los dientes. Hasta los 6 años puede ser un parámetro de normalidad. Después, ojo, al odontólogo, corriendo. ¿Por qué? Porque puede ser que ya esté desencadenando una enfermedad crónica que se le va a complicar y que vamos a tener ese adolescente con muchos problemas de espalda, con dolores de cabeza, con migrañas, que lo que se le puede es complicar su vida. Así que en niños, ojo, al odontopediatra que diga por qué está apretando, luego al odontólogo, que el odontólogo pueda determinar el por qué este apretamiento, bruxismo o rechinamiento del niño, y no dejarlo como algo que es normal, como algo que tiene que pasar y que yo mañana lo llevo.